Ngain ka man? Ngain ikaw? Ani na kita fish pond. Ngain ka pa? Ngadi na, balik na kita ka na. Misha. Bi. Dali na, wala kita. Siya. Adi kami ni Misha ha fish pond, namasyada kami. Masumo naman ngadto ha Bauang, didi naman kami ha fish pond. Walking, walking. Ngain pa ikaw, Bi, ngain? Maupay na, diri mapaso, mahangin. Fresh na an air. Ngain ikaw, Bi? Siya? Kita la gud man duha, waray imo kuya, hain daw la imo kuya. Ngain ka pa, oh, waray na didto. Ngain pa daw la ito hiya, duro diretso la. Duro diretso la, waray katapusan. Ha? Ngain ka pa? Ayaw ngada, kay bangin kita himudmod. Ha? Kana, uli na kita, kana. Bi, ngain ka pa? Hala, aray, may ayam na didto, hala. Eh, bumalik na gihap hiya. Bumalik na hiya paglakat, duro diretso na. Pabalik na hiya, pabalik. O, ngain na liwat, ngain. Ngain na liwat, mag-arano ka na liwat dida. Ngadi na, bumalik na hiya, adi na liwat. Ngadi na, ngadi na ka na. Bi, Misha, ngadi na. Adto na liwat hiya didto. Ngadi na, ngadi na, dali. Dali, kay harayo na an aton ginlakat. Ngadi na. Bi, liwat. Kuman na liwat hiya, dumiretso na liwat. Ha, kay lubak-lubak anuhon. Naagihan, ngadi na ka na. Ngadi na. Ngadi na. Hala, makadi na hi mama, dali na. Ngadi na ka na, ngadi na. Hala, paghinay, lubak-lubak baya. Misha, ngadi na. Ay, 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 ay. Adi na kami ha Bauang Bridge. Ngain kita, Bi? First time ko mahingadi. First time ko tumabok han Bauang Bridge. Mga upod, adi namimilwit hira hin isda. Kuya Ryzen, nag-aano kamo? Namimilwit kamo? Nakabilwit na kamo, be? Ha? Ay. Waray pa. Namimilwit hira didi ha Bauang. May naagi, uda. Namimilwit hira isda. Pwede pa daw may paksiwon. Hala, paghinay, paghinay. Hala, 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 hala.